Adoijja Ruáingga zati ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya Mer 29 tarík, 2025. Dua gorí de Allah bekkúnore, zaré ziyánor mazé raikké, híyanor mazé hefazotor mazé rakíbolla. Bicí dua gorí de sala sinibolla, ar añára Ruáingga bácar mazé héen óile sala sinibolla bicí bicí dua gorír, gairot foida óibolla, hók sinibolla, zaré te sinibolla bicí dua gorír. Kessú hotá hoó foredde, hál halot bekkúne de zar halot te buzír, hé hísafe hoibolla ekká gorí aré suzuk mikká no óil niya, hé hísafe hoitó saidde ri. Ruáingga koum cánti de kamiyabi tuaibolla buli hoi aré bicí decót, 20-35 decót óibo falla. Tin borak gorí, tin borak gorí no, sair borak gorí, tin borak kamiyabi tuaibolla dec bidecór mazé foóñiccé goi, muiyó here, muiyó here bútore. Kamiyabi de de hone, Allaye. Dibo de honnánot. Híyan sinibolla Allaye ekká de akol diyé, bekkúnottú bec bák ótte akole solim asé falla, macállah, añárattún. Hotá hoitó saidde ferecani woktór mazé hoinní, baade yó bekkún ferecanor mazé hakiki, honikka ferecaniré cufaiyaré zodi mui kúcit asóm héen hoódde óile manúic íba nizeré nize dúka de. Uba bóle bicí dúkabaz, ar ekzonoré dúka de, de híbattí aró bóle zaré te dúka de de, zaré te dúka de de héndilla uggúa manúic nái, híba bicí dúkabaz. Híyatte aró dúkabaz de ehón añára Ruáingga koumor bútore, nauzubillah, Allar uddá dúka dibolla saá de héndilla mikká dahá zar. Híyan kiyólla hoitó saidde, bifodot foille mottor, ya Allah, ya Allah, ya Allah, añárar deccán, ya Allah, añára ekká decót táke no faillám. Bifodottú ki gorí aró zodi hóñc mikká óiye, ya det barái diyé, ya honó ekká de óiye, ya táibolla, ya neçibolla, ya elan dibolla zaga faiyé, héen hoódde óile kiliyar bábe dec fora félaiye. Allaye añáráre Arkanor zobinor mazé, alhamdulillah, Allaye añáráre mozlum koumor feçottú Ruáingga zatir héça hottú Arkanor zobinor mazé diyé, Arkanor zobinor waresdar banaiyaré dil de. Añára Arkanor zobin kiyólla hára félaiye, Ruáingga koum kiyólla thiki no faittó sair, Arkan kiyólla añárar átottú giyé goi, híyan báfibolla mogor Allaye akol ekká de diyé. Híyan báfibolla akol diyé, héen hoódde óile akol estemal gorór, héen hoódde óile bekkúne kamiyabi tuaibolla giyé de. Bekkúne kamiyabi tuaibolla hái no fari Arkanor zobinottú giyé goi, héen hoódde óile híba nahár manóibo manúic. Bekkúne ki tuaibolla, kamiyabi tuaibolla buli hoiyaré giyé de. Here zulum lamba thaim agottí aiccé de, hítara zulumor cíkar óiyaré aiccé de héndilla no. 2012 híyatte aró ki gorí aró age kissú thaim agottú ekkaddana zulum óiye, here yó maiye fua zulum hái buli durai diyé de. 2012 baade lóti ziín manúic zulumor cíkar óiyaré aiccé de, híyar age zetará aiccé, ehóno baad decor mazé, "Ó Allah, enken gorér, enken gorér manúice Ruáingga, enken gorér diya, endilla ken óiye diya, añárar lakká rasta aiyér de, rasta bon ói zaibo diya," héen gorér de manúic híine kamiyabi tuaibolla aiccé de. Kamiyabi faiyó né, Allaye dibo né kamiyabi? Nizor gán zodi Allaye diyé de, híyanoré zodi baikat gorí aró zodi ar ekzonor háñcot mazé tákibolla kucíc gorír héen hoódde óile Allaye híyanor mazé kamiyabi dibo né? No dibo to. Ruáingga ferecanir mazé asé né nái, zargín te, zattí te sual goró, sual gorí faribá. Zein duniyair mazé kimoti kimoti decór bútore Allarottú kimoti diyé de hér uddúa cántit nái, kiyólla nái de, Allar azafor ekká de icára añárar aiccé de héndilla mikká. Ekkán zodi sadaran Indiaye aijjattú 8-9 mac age Bangladec loiyaré yá guccó yá faní rakí no fari ar ekkán dhanna tuli félaiye de, híyanor mazé Bangladecor mazé 12ta bazi giyé goi. Masar uore faní uiththé. Ebar zodi Allarottú zodi azabore ki gorí aró zodi surak gorí der héen hoódde óile keén óibo fán lage. Ibá añáráre Allaye akol diyé de hísafe buzá foredde. Duniyair mazé zeto powerful decót, zeto democracy decót, zeto rahámola decót, zeto héndilla insánor hók de de decót, ze decót zaiba zo, tuai soór héen hoódde óile bekkún ferecanir mazé. Honó ek cokolor mazé ferecani, honó ekkán cokolot. Noóile kaáñdor det nái ferecani, noóile ikkátti ikká zai no farer ikká ferecani, noóile cúndor gorí neçi no farer ikká ferecani, noóile gadi bicái no farer hé ferecanit, noóile ham goittó zai no farer e ferecanit. Zetará Yuruf Amerikar mazé zaiyaré settle ói giyé goi héen hoór, citizen loiyaré hítara kiyór gairotor ferecanit, roktor ferecanit, imanor ferecanit mazé. Hítara ebbare hom só hom Ruáingar kúnde hísafe, Islamor din loi duniyait aiccé dé hísafe, hér ekkán rosom accíl dé añárar decót mazé, héndilla uggúa foribar sónsarik solaibálla maa bafe baddadaye zeéngorí salaiyaré aiccé, híba kúnot mazé zodi foida óiye asé héen hoódde óile, ya zodi sistem lori giyé héen hoódde óile híte hé ferecanir mazé asé, zodi iman asé héen hoódde óile, zodi iman asé, gairot asé, kún zodi hítar íba zodi faní ói no zagói héen hoódde óile híte héça hottí ferecani. Na bou fuaindóre cácon gorí farer, na híte torika loiyaré soli farer. Héndilla hár cókolor mazé ferecani. Ehón aidde ferecani íba aiccé kiyólla, fair kiyólla. Jiníc yián ekkán buzíballa lai akol no de, akol yián estemal gorá foribó bekkúnottún. Hoddinani, neçibar zaga nái héen hoódde óile, ó Allah re, enken enne hálot óiye diya, ó Arkan, ó Arkan héen hoó. Zodi ekki gorí balucca zodi matá uore di faijje héen hoódde óile arekkán horé, arekkán horé héen hoó. Tótale iín óilde Allar imtihanot. Allar azab ailé bóle, ekzonolla, 10 zonolla azab aiyér héen hoódde óile fura koumottú háfela foribó. Héndilla. Toi yá añára ziín dec félaiyaré baár decór mazé settle óiballa ziíne kucíc gorér, baár decót tákiballa ziíne kucíc gorér, añára ariya. Toi híinolla iín ekkán icára, Allarottún ekkán azafor cólok héndilla mikká ódde eriya yián. Tuáñrar yián no, tuáñra yián loi kiyá moror? Héndilla ekkán icára der, aijjó akol asé dé hísafe. Toi zodi baár decór mazé honó ekkán búle no buzí, ya ekkán lalosor duara honó ek torika loi aiccé héen hoódde óile, ze ziyánot asé híyanottún nizor wotónolla, nizor hákikot ziyán asé híyanolla báfiballa Allaye aijjó akoló diyé, demakó diyé, báfiballa héndilla ekkán Allaye sehétot mazé héndilla ekkán asé dé októt mazé zodi nizor wotónolla, nizor koumor azazilla, nizor anewala nosolor azazilla zodi báfa sinta no gorér héen hoódde óile, ibár mazé ya zibá soliyaré zara, Iurópot asé dé hítara fuain cácon gorí no farer, Arobot asé dé hítarar hálot dhílla, Bangladecót asé dé hítarar hálot ar dhílla, Pakistan asé dé híinor dhílla, Malaysia asé dé híinor, bekkún ferecani hálotor mazé. Na bóle mui cántit asóm héen hoódde óile gada, gada. Hítattú akol asé dé híyan estemal no gorér héndilla. Toi yiánor ekkán háir ki óibo dé, háir ki óibo dé? Yiánottún Allaye añáráre, ziyán goloti goijjí, híyan Allattú toba goríyaré, maf zuf saiyaré, nize Allaye ziyán añáráre diyé Arkanor zobin, híyan añáráre diyé dé, añáráre Saudi Arob di faitto, Amerikaye di faitto, Australiaye di faitto, Iuróp, Amerika agagura di faitto, Arob country di faitto. Allaye añáráre fosón lagiyé dé asól Arkanor zobinor mazé diyé. Arkanor zobin híyanottú kamiyabi tuaibólla hár zaga zaga giyé. Nizor fuain loiyaré zodi cánti goríyaré, azazi goríyaré zodi táki no farer héen hoódde óile híba kiyór azazi? Nizor fuaindóre bála gorí cácon gorí no farer héen hoódde óile híba kiyór azazi? Nizottún hár sekende sekende ekkán zodi dhor táker héen hoódde óile híba kiyór azazi? Añára kamiyabi, íba kiyór kamiyabi? Kamiyabi tuaibólla ziíne dec félaiyaré bidec foóñsi giyé goi, hítara hár kiyé zulumor mazé asé, híba ki? Híba zulum no, híba Allar imtihan. Woton talac goríbolla, Allaye diyé dé híyanor kobul goríbolla, Allaye diyé dé híyanoré añára laporwair duara, ya añárattú lalosor duara híyanoré añára said goríyaré ar mikká foóñssi dé, híyanor mazé Allaye icára dedde, híyan sinibálla Allaye akol diyé dé, óni akol diyé dé. Híyan estemal goró. Ere kissú bái inde ehóno zetará Arkanor zobinolla, nizor gán zar gán tar héen hoiyaré zobinolla mehénnot goródde híinor fisali aijja 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór foijjonto hodúne, hítara, hítara híin ki óibo dé, hítara kissú gorí no faribó dé, hítara híyan gorá no, hítara koum borbad diyé, hítara dec borbad diyé, bodda begairot hotá. Hítara dec borbad der héen hoódde óile tui decótti dái aiccós kiyólla? Tui aiyaré tor fuain loiyaré hoddúr kamiyabi gorí soli faijjós, tui azazi hoddúr faiyós, kamiyabi hoddúr faiyós? Hítara ham híyan no goríbar agottú yó tui ódode kuttar zindigi, lanotor zindigi, zilloti zindigi goríyaré zoódde tui. Hoddin baluc zodi goddona félai no faredde óile, "Ó Allah, ó Allah, ó Allah," héen hoó, félai faijjós héen hoódde óile, baade alga ariya. Foila Arkan hoibá, abar Arkan hoibá héndilla. Toi ín bodda begairot hotá. Tará Arkanor zobin, híyan tarár zobin, tará talac gorér, híyanolla ze torika apna foré, torika híba akiri hítara apnai. Héen ódde óile tui tottú apna foitto de ziyán ham, híanoré tui no apnaiyaré, tui bana hítarar fisáli gali gulic diya, bottomisi gorá, bot akhlaki gorá, héndilla ma thaim félai diyos. Félai diyos de híanor mazé hítara ana Arkan borbad di félaiyé. Hítara Arkan borbad di félaiyé, Arkanor koum híine 10-12 lake hítara Bangladecót aiyaré duk far. Tui bála bála, kimoti kimoti, ki baade ebbere citizen ola decót, ya ebbere rahám goré de héndilla decót mazé tor hal, hon hálot óiye de tor yían hone borbad diyé de. Tor zindigi híanor mazé hálot íba aiccé de kiyólla. Hían sinibólla ki gorí wokto asé, hían sino, hían sini baade, ziyán ekkeda bottomisi, bot akhlaki ziín gorór, híin Allaye dekér, Allaye fúner, no fúner héen no. Hítara wotónolla, nizor hókolla Allaye loríto hoiyé, hítara ze torika loi fare, zeddúr fare héddur loríbolla, hítara híanor mazé mukabela goríbolla tíaiyé, zeddúr fare héddur gorér, homse hom hítara híanor mazé sabet asé. Tui háñccua, tui háñccua, háñccuaye zodi uitarare zodi ebar gibot gorór, gali gulic gorór, héen hoódde óile Allaye dekér de no ni. Toi híanor azab tor hóre aiccé de yá. Honnánor azab aiccé de, foila lombor mazé tui dec cúri diyos, tui tor fuzi ainle ar uitarare híyan mazé oinor thalor mazé félai diyaré tor kamiyabi, tor fuzi ainle tor egana gucíli tui kamiyabi tuaite aiccós, ekkán. Ar ekkán hítara zulum hádde híanor mukabela mazé tará tíaiyé, hítara tui gali gulic gorór. Híanolla toré horé horé azab foóñiccé goi. Bicí bicí ebbere rahám goré de, eén goré de, añárálla endilla háir óiye de, añárálla eén óiye de, añáráre citizen fa félaiye de, añára democracy decót de, insánor hókore kodor de de, hé decót de, bekkúlla aiccé né? Bekkúlla aiccé. Akol estemal gorí sóna, gorái doriyar bák kodde no ni? Sair gúa loiyaré golai diba, adiyé borabor goríyaré golai no golé de hotolla fañssúa buijjó loi théli diyaré hoódde no ni? Akol estemal gorí sóna. Ziín citizen loiyaré baade insánor hók de de decót mazé táikko, fuzi aindóre cácon gorí no farór. Insánor buli hoiyaré soliyaré zargói, januaror sifot apnaliyó, na bóle tui januaror sifot loiyaré kiyólla solor héen hoibar hók yían tottú Allaye tuli félaiyé. Kiyólla? Kamiyabi tuaite giyé de. Nizor hákikotor mazé kaim nái de, hotolla. Híyatte aró ziín gom gom decót mazé añárálla endilla, añáráre eén goré, añáráre oón goré, eén hoór, neçar zaga mazé mazé zagói. Kiyólla zagói de? Ó, añáráre inkar gorí ar aiccót de, hotolla. Arkán kiyólla? Ze tará nizor wotónolla mehénnot gorér, hítararé gali gulic goródde, hítaralla boni dódde, hítaralla gibot goródde, híanolla tottú Allaye óde híano tuli félaiyé. Tui óde háilla bínna fara félaibi, yá neçi no faródde hotolla guzor ódde yá. Yá neçi no faródde hotolla, ó Allah, ó Allah, eén hoódde. Zodi tui neçi faijjós eén hoódde óile alga ói zaibi goi de Allattú. Aijjó buzibálla thaim asé. Aijjó jan táile jahan eén hoódde no ni, aijjó ze foran loi zettót asós, buzibálla thaim asé, gali gulic no gorí, nizor gán nize sin. Tui zetodin duniyar mazé zinda tákibi, tor nosol zetodin zinda tákibo, ar ekzonor háñcor mazé hétodin zilloti zindigi guzara foribó. Hétodin. Bolke yattú aró kessú hor ói zaiboi. Foila accíl de dilla, ya hálot ar dilla óiye, muúntu ar ki gorí hor óibo, ar ki gorí hor óibo, kuttaye zindigi goré de, hé zindigi honodin gorí no faijjum añára baáre. Toh hotálla Allaye ziyán fosón gorí diyé, híyanoré siní baade, hon torika loiyaré híyan hásil goríbolla mehénnot gorá foribó de, hon torika loiyaré híyanor mazé fuzzí aindóre nosol foóñsai diya foribó de torika híyan kucíc goillé Allaye híyanor mazé kamiyabi goré bóli. Hotálla bekkúne ekota óiyaré, báfiyaré cúndor gorí, bái bái Ruáingga bóli hoiyaré dine Islam mano de, mozlum de híyanoré, mozlumor sifotoré apnaiyaré, bekkúne e zulumor ek koum, e zulumor cíkar híyanoré báfi, bekkúne uggúa óiyaré homse hom aijjó de bodoli faron soóna. Bicí bicí giya, cántir decót mazé neçi no faródde noni, lori no faródde noni. Bicí bicí dimigisi hókola decót mazé, insánor hók de de decót mazé fuzzí aindóre cácon gorí no faródde noni. Aijjó buzí no faródde, buzíbolla akol diyé de noni Allaye. Totálla hoitó saidde, bicí ferecani hálotor mazé hoó zanne, aijjó de kuñiror dol guzor de hodún asó tuáñra. Folanaye en goijjé, Ataullare ekka goijjé, ARSA en ói giyé goi, ARSA undilla ói, en hoi aijjó de kuñiror dol guzor de hodún asó. Hítara homse hom Arkanor zobinor mazé duwa cúndor goríyaré, zetará Arkanor zobinor mazé asé, guda háñçettí loiyaré, héndilla taza taza kessú hái óile farer. Hítara ziyánor mazé neçibálla Allaye hókum goijjé, híyanor mazé aramor sáte dhor sára neçi óile farer. Há? Tuáñra añára hon hálotot así, yían ekka báfibálla akol nái? Asé to, yían estemal goró na. Aijjó kene ARSA r fisali, aijjó kene ekzonor les tana tani, aijjó kene itare uite tanor, hitare uite tanor, itare uite maror, itare uite gail dor, aijjó kene yíanot táki goi akol no? Akol ówa foitto, to akol yían kiyólla di dale? Híyan zodi sinila fala, fura giyé goi de no ni? Fura giyé goi de no ni? Akol táite ki gori estemal goro na? Akol táite ekka gori ere estemal goro, niyoli no faror, dhoñror, neri no faror, báñgi felar, táibolla gón no for, kereya no der, ekka ói zar goi, horé de hín, horé de. Duniyair mazé híyattú aró rahámola dec, híyattú aró rahámola zaga, híyattú aró rahámor bandalor mazé. Kiyólla de Allar imtihan, Allar imtihan. Bana uán no, ó mare, añára beci gom zagar mazé, Allaye añárare yiánor mazé rakók. To Allaye toré yiánor mazé rakíle yiánor mazé di faitto to. Yiánor mazé di faitto. Yiánor meçittú, yiánor zobinottún giros banaiyóre di faitto. To Allaye arekkánot diyé de mani. To homse hom uánolla adot táa foribó, híanolla gairot táa foribó, híanolla ekkán jozba táka foribó, hín sára añárar yiánor mazé honó boitta hoilé ham no óibo. Ebbe zodi híanor mazé no faror, híanor mazé goliyo no faror, mehénnot gorí baade yó kamiyab no ór en hoódde óile, toi baade Allaye, alhamdulillah, Allaye ziyán raikké híanor mazé añárare izzotor sáte moot gorók, izzotor sáte zindigi gorabók. Hían híya aiyé de, ebbere uánoré félaiyaré en gorór, hó. Óine? Allaye betailla duaye kobul no goré to. Allaye usulor hín, koumor faida óde dua, dinor faida óde, insanor faida óde, hé torika loi aró dua goille kobul goré de. Bana mui basibolla dua goille kobul goribo né no goribo to? Muntiye no goribo. Acá gorí de báfi sinti aré bodoli aiyó.